Pini abang ne content research bom ahut nening arlo nening vangletlo. Pini abang ke neli labangso content along pen roaster mate Karbi Anglong a-roaster atum a-video si neli isi a-video abang theklong loklo. Amatsi laso bes a-video chober phlep amat langlo. Neli ke anta lang-etlo. Bonsitame ilitum non ako puthot kadokave langthu rapetlo na. Bonsitame labangso video chengche aphrang neli ethe alam ningje ingtung. Ilitum Karbi Anglong arlo kasuli a-YouTube channel along jongsi mo nangli kelet kelat pen Karbi roast video pu search loklo pulote nangtum phere memeji. Mate arleng do-ot thenglo le nangtum lapuson search lo pulo tangte nangtum therak meme tahaiji. YouTube arlo ta lapuson a-thumbnail arong kedosak kedosak a-thumbnail ta do. Lason keklem atum abang ke lake Karbi Anglong arlo ke number one roaster lo pu methang aphan kacheten atumlo. Laso apotsi latum lapuson a-thumbnail sitame bonai haidetlo. Chubai te lele lang thayo. Lapuson a-thumbnail si alangtum roast a-video along thumbnail kebi. Non amat abang ke ne alanglitum a-channel amen abang ke en-elo, bonsitame nangtum inghong chetlo. Non malomso philo tangte alangtum a-channel amen sitame nangpaklang lappo. Te halabangso a-channel amen neli nangtum aphan nangpaklang kle aphrang, neli nangtum aphan pini abang ke isi a-video pen abang si nangpaklangpo. Halabangso a-video along alangli ke kachematha ke anta Karbi Anglong along best lapen chethang nai kethek nai a-roaster lo pulo bon. Si halabangso a-channel amen ke Albion Ingti Kathar. Lapen labangso a-channel ahemphu amen amat sitame lapuson amatlo, Albion Ingti Kathar. Alang ke roast pon abang ke lang chitung riso ejang atum pen kachepatirpi pon alun kan amalen along. Halabangso ajo ahut pinso oso arloso oso atum halabangso stage angsong mate hongjai angsong kacharju, which is the national bird in India pu halabangso alam aphan si alangli ke-roast pon. Alangli ke-roast pon nangkok athe abang ke halabangso akarju alamthe along halabangso kethakdun abangphu abang mate halabangso oso abang kethakdun chokchedet. Narendra Modi. Halaso oso abang ke kachinine kethekthe pensi kepechokchedetlo. Bonsitame alang ke inut roaster pulo tangte alang kethek si ke-roast lo ke. Kopi pusi alang ta chokthuthedet lang. Labangso Albion Ingti Kathar ta school along ke kemesen a-record ke ave bon lata. Tangthu ongte ha school anung alom lam toilet ajo ya ta kedum duma ke not vera abang ma pima. Pini roaster nangchemandet ke. To nangtum bisa seda tahai, lasi labangso video lang-ik tha. Which is the national bird in India? Narendra Modi. Ke itum labangso a-question abang labangso a-oso aphan arju-etlo, lapen a-oso sitame answer chethakdun-etlo. Thekdet sitame lapu-an a-confident kedo nangji. Non abang ke ilitum along pini kedo a-roaster abang mate Albion Ingti Kathar abang laso a-question alam aputhak mate laso a-video aputhak kopisi kaningjedun ma langdun sinang. To lasi Indian pen kachethang nai a-bird amen ke Narendra Modi pu alam ta do ho. Lasi labangso animsopi halabangso reng kelok alam pen karju a-question abang itum Karbi pen translate lo pulo tangte halabangso aphan kopisi puji, mate halabangso alam aphan Karbi pen lamthe lardun pulo tangte itum kopisi puji. Lasi, according to Albion Ingti Kathar, which is the national bird in India means India along pen kachethang nai national bird. Labang ke neli ka-translate kali dei. Lake Albion Ingti Kathar pensi nangka-translate si itum aphan rat aphan nangkevanpilo. Kalanglo, amethang amat ta kasemardun ke roasting video lo, sitame alang methang amat sitame roast a-meaning chechininedet. Lapen amethang aphan angko che-roast thudet. Lahenlo si school ta dun nangji pulo. Phone along lang chotchot pen kethekthe. Non ke nangke school hem kedunpo. Aphi si a-bench along ini dunpo, doma kodun chotchot alelo. Athe bird lapen park ke belek pik lang mati ko. Lahai ke class 1, class 2 student aphan arjudam ta thekji ke. Nangke inut roast video semar thekset abang pulo tangte, lapuson a-English alam lapu-an masapso vet a-English alam ne nang arju thekthe pulo tangte, chiru chok. Lasi, laso angdeng abang ke dak ansi kangtonlo. Bonsitame neli kapadusi ethe alam kaningje kangtung do. Labangso roast video kasemarver atum aphan. A-roast video kasemar abang ke hinunelo, semar nangpo. Bonsitame ethe alam ke lapulo alangtum thumbnail ke reng-ang reng-ung a-thumbnail, ha komatne a-viral a-video a-thumbnail sitame, mate viral video along screenshot dunpo alangtum a-thumbnail along chibikok. Lason abang kali. Neli a-channel amen sitame pudetpo, isi abangke lake non subscriber sitame dopiklo alangli. Karbi Assam Boy pu. Lata lo non Albion Ingti Kathar pu ta lo, lapen lason prekjam prekjam YouTube channel ahemphu at channel dopiklang. Lason reng-ang reng-ung a-thumbnail kebibi. Lasi alangtum abang chelar pon chet not. Amatsi pini a-video abangke lapu-an ington pon kok nang ho. Anke mo lapuson a-video pusitame anke kevangjilang arni le anke itum cheki chethan thu nang. Dei.